D asemmiḍ awal. D asemmiḍ. Azul fell-awen, azul, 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 d aḥmayan. Ay, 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 ay. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, Iqbayliyen, Iqbayliyen iḥurriyen, Iqbayliyen yesɛan lmeɛna, yesɛan lqima, yesɛan azal. Iqbayliyen irgazen. Azul i tlawin, azul i temɣarin, azul i warrac. Donc, nebɣa kan ad nesqerdec akka kra n lecɣal, xaṭer aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍerrun de plus en plus. Akken teẓram ass-agi, yiwen meskin, c'est, zemreɣ ad d-iniɣ meskin, parce que tmurt-nni i yella, d argaz ameqqran, handicapé. Qqaren-as Ɛebdennur Saydi, wwin-t, refden-t s fauteuil roulant i ileḥḥu. Donc, c'est une personne à mobilité réduite. Donc, glan s l'handicapé, glan s tlawin, glan s les jeunes, glan s yimɣaren. Ur sɛin ara ṛṛeḥma wigi, ur sɛin ara ṛṛeḥma deg wulawen-nsen wigi. Wigi d iqettalen, wigi d irebraben. Yella yiwen uqcic diɣen takit, walaɣ yemma-s tettmeǧǧid, tettɛeggiḍ. Wagi qqaren-as Ǧamal Ikni. Diɣen Ǧamal Ikni-agi refden-t, wwin-t. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ, parce que d aqbayli. L'handicapé-agi meskin diɣen, yesɛa ara iqejjaren, gezmen-as iḍarren, u tura gezmen-as la liberté, gezmen-as ciṭuḥ-nni, tuffɣa-nni d-itteffeɣ meskin akka ar berra, ttiqil Rebbi d aya. Tamurt taqbaylit, ur ẓriɣ ara melmi i ilaq ad d-nerr, melmi ara d-yuɣal, ur ẓriɣ ma teqqarem kunwi amextaf. Amextaf-agi d yiwen uɛekkaz, yiwen uɛekkaz akkagi, ad wen-d-fkeɣ à peu près, meqqer, yeɛni d aɛekkaz ad yesɛu 2, 3 mètres des fois. Akkagi yesɛa, nxeddem-as akruci akka. Mbeɛd ad tjebdeḍ akka taceṭṭa uzemmur, bac akkenni ad tezwiḍ azemmur, wagi neqqar-as amextaf. Amextaf ass-agi iḥezzen. Ayɣer? Ulac azemmur. Ulac zik-nni, même amextaf-agi, i wen-d-nniɣ d aɛekkaz akka yesɛa waḥed 3 lmitrat, ttenǧaren-t-id akkagi, ad tjebdeḍ taseṭṭa neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, une branche, ama n lexrif, am uzemmur, ad d-tekkseḍ tibexsisin, tjebdeḍ akka, bac ur tettruẓuḍ ara, neɣ ur tettaliḍ ara, ur tettɛetabeḍ ara ad taliḍ, bac ad d-tekkseḍ lexrif, ad tjebdeḍ, bac ad d-tekkseḍ tibexsisin. Ass-agi amextaf yeḥzen, xaṭer ulac taneqlet, terɣa, ulac tazemmurt, terɣa. Amextaf iɣaḍ-iyi meskin. Ass-agi, yella uqerrac. Teqqarem akk aqerrac. Aqerrac-agi d aɣanim. Ad tgezmeḍ waḥed 20 centimètres, wa ixeddem-as aẓru, wa ixeddem-as lkaɣeḍ, kul yiwen amek i s-ixeddem, ad t-icudd, akka i yexdem, bac akken ad tmekkneḍ akka ar tkermust, ad tt-tberneḍ, ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-terseḍ ar lqaɛa, umbeɛd ad d-tawiḍ imeṣleḥ n felgu neɣ imeṣleḥ, ad tesfeḍ akk isennan-ines, ad teččeḍ takermust. Ass-agi aqerrac yeččeḥ, yeḥzen, yettru, xaṭer akermus-nni yerɣa. Icumi meskin uqerrac, icumi umextaf, iṣurdiyen ulac, ur xeddmen ara. Ass-agi, ur ẓriɣ ara kunwi ma teqqarem aɛekkaz umeksa. Wagi d Iṛumiyen i ɣ-t-id-yeǧǧan, aɛekkaz umeksa, ameksa toujours yesɛa aɛekkaz. Ass-agi aɛekkaz n umeksa iḥzen. Lmal-nni ara yeks, lmal-nni ara iwehhi bac ad d-yerr azal. Akken qqaren s teqbaylit, aɛekkaz n umeksa yeqqim yeḥzen, xaṭer lmal-nni yerɣa. Ameksa-nni yerɣa. Sserɣ-it udabu amesbaṭli. Iɣaḍ-iyi uɛekkaz umeksa. Xaṭer nekni, aɛekkaz umeksa, lukan yeɛni ad txemmem, ad txeẓrem, ad tinim i yimɣaren-nwen neɣ i temɣarin, ad wen-d-inin belli aɛekkaz i tmurt taqbaylit, il est très important. Yes i ttsenniden yimɣaren mi ara d-kkren, yes i ttsennident temɣarin mi ara d-kkrent, yes i sḥaḥayent lmal mi ara ksent. Ass-agi, aɛekkaz-nni yeḥzen. Ulac lmal, yemmut, yerɣa. Ula d ameksa ara t-yawin, yemmut. Acḥal imeksawen msakit i yemmuten. Ayɣer? Xas ur yemmut ara netta, yeqqim yedder, mi yemmut-as umadaɣ-nni, yemmut-as lexla-nni, anda akken ara yeks. Mmuten-as lmal-nni, donc ula d netta yemmut. Ula d netta, c'est bon. Donc, ay Iqbayliyen, xeẓreɣ ɣer yiwet tama, walaɣ amger. Tessnem akk umi qqaren amger. Amger, nettḥuccu-d yes i lmal. Yuɣal umger-nni icumi meskin. Yeḥzen, yettru. Amger yezga yesɛa lxedma. Zik. Amger yezga ixeddem. Zik. Ass-agi, amger tekkes-as amkan-is tmes. Amger-nni s wacu i d-nettḥuccu, iḥzen, ay atmaten. Iḥzen. Amger-nni s wacu i d-nettḥuccu, yettru. Ass-agi, kan ad teẓrem, ahat aṭas ur necfi ara, neɣ aṭas ara d-mmektin ayen umi neqqar taqecwalt. Taqecwalt-agi, ad tkecmeḍ, kra aṭas i yesɛan si zik, tilawin sɛant, timɣarin, tiyemmatin-nneɣ akk sɛant tiyuzaḍ, ttawint taqecwalt, ttcaṛent-tt d timellalin di la basse-cour, ulac win ur nesɛi ara la basse-cour i tudrin. Taqecwalt-nni, ass-agi teḥzen, ulac, tiyuzaḍ akk rɣant. Taqecwalt attan teqqim ad tettru. Ulac timellalin. Ay Iqbayliyen, anda ma tellam, tamurt-nneɣ rran-aɣ-tt d asuki. Tamurt-nneɣ sserɣen-aɣ-tt. Tameslayt-nneɣ kksen-aɣ-tt. Nnif-nneɣ ssamsen-aɣ-t. Ar melmi? Ihi, nekkini, ma yella tqeblem tigi, nekkini ur t-qbileɣ ara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.